Хуыгаты Герасим Гиуӕргийы фырт райгуырд 1945 азы Дзауы районы Часавалы хъӕуы. Каст фӕцис Къуайсайы астӕуккаг скъола Майданыл. 1985 1985 азты ахуыр кодта Мӕскуыйы Ломоносовы номыл паддзахадон университеты философийы факультеты. Уӕлдӕр ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ куыста партийы бӕрнон бынӕтты. 1990 азы ссис нӕ республикӕйы парламенты фыццаг ӕрсидты депутат. 1991 азы уыд министрты советы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг ӕмӕ афӕдзы фӕстӕ та ссис министрты советы сӕрдар. 1995 азы уыд Цӕгат Ирыстоны зонадон центры вице-президент, Аланты конгрессы ӕхсӕнадӕмон исполкомы сӕрдар. 2001-ӕм, 2003 азтӕм уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны премьер-министр. 2009-ӕм, 2011 азты куыста горӕт Цхинвалы мэрӕй. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй нӕуӕдзӕм азты тыххӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд мысинӕгтӕ баззад. Ӕзмӕст дуджы райдиан ӕмӕ нӕ республикӕйы иумиаг уавӕры тыххӕй йӕхи цӕстӕнгас ис рацӕугӕ азты фӕстӕ Хуыгаты Герасимӕн дӕр. Стоистӕм азы сӕрды фӕцис сӕ срок бынӕттон советон органты ӕвзӕрстыты срок. Хъӕуы, районты, горӕты ӕмӕ областы советты срок фӕцис ӕмӕ депутаттӕ ивӕд, раст куы зӕгъой, уӕд стоистӕм сӕрды, стоистӕм азӕй фӕстӕмӕ легитимон власт нал уыдис Хуссар Ирыстон афтӕ куы сисӕмӕт. Уымӕн ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ уым ацыдаиккой стайыстӕм азы фӕззӕджы. Ӕмӕ уымӕн Гуырдзыстоны Верховный Совет рахастаид уынаффӕ, цӕмӕйдӕриддӕр аразой ӕвзӕрстытӕ бынӕттон органты Хуссар Ирыстоны ахӕм закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдис. Гъевӕд уже сӕ пъланы уыдис, уӕлдайдӕр та ӕнӕформалон организацитӕн. Мӕнӕ Хельсинкский союз кӕй хонынц фыццаг ӕви уыдис, уыдон Коставамӕ, Гамсахурдиа Костава уыди йӕ къухдариуӕггӕнӕг. Уыдон байдыдтой ууыл архайын, цӕмӕйдӕриддӕр ӕндӕвд, се ндӕвдад афтӕ тыхджын уыдис хицауады. Мӕ хицауад нал хоста хӕусы уынаффӕ, цӕмӕйдӕриддӕр амагътаиккой ӕвзӕрстытӕ. Ӕмӕ афтӕ бакодтой, цӕмӕйдӕриддӕр власт, бынӕттон власт уа парализованный. Уый иттӕгон тыхтӕ ӕй бакодтой. Ӕмӕ ӕстай фарастӕм азы куы байдыдтой, уӕд тынгдӕр змӕстытӕ. Ӕмӕ нӕ адӕмы хатӕй гуырдзиаг чи уыдис, уыдоны хсӕн райдыдтой аразын сӕхи бынӕттон организацитӕ. Ма уыдон куыстой бынаты, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, уыцы рӕстӕджы райдыдтой мидӕгӕй нӕхи мидӕг дӕр ӕзмӕлдтытӕ. Махӕн нӕхицӕн дӕр бӕрнон кусджытӕ чи уыдис, Ернобкомы, облисполкомы, облсоветы дӕр чи уыдис, уыдонӕй бирӕтӕ уыдис, уыдон нымадтой афтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ Советон Цӕдис у, фидар у нырма Советон Цӕдисы, ахӕм йедтӕ никуы ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ, мивӕйдзинӕдтӕ ничи бауадздзӕни. Мах афтӕ хъуыды кодтам. Бӕрнон бынӕтты чи уыд, уыдон афтӕ хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, ничи бауадздзӕни ӕмӕ Хуссар Ирыстоны стыр змӕстырсауа, кӕннод исчи аив автономи хъуыды дӕр ничи кодта, кӕннод исчи уиогӕр кӕна ам тугкалд ӕрсӕуа. Стайстӕм, стай фарастӕм, нӕуӕзӕм сты, ӕвсӕйттӕ куы сыдысты тенденцимӕ мидӕгӕй, уӕд мах обкомы арӕзт ӕрцыдис ахӕм хизӕн къорд фӕтымбыл сты. Ӕз, Шошиты Боря, Санахъоты Юрий, Хъыбылты Вова, Радул Саша, уыдон афтӕ байдыдтам тымбыл кӕнынмӕ журӕм, мидӕгӕй дӕр зыдтам. Ай мӕнӕ нал Варшавы адӕм хӕццӕ кӕнынц, адӕм хӕццӕ цӕуынц, ам ничи журы. Ӕмӕ-иу схызтыстӕм, и хатт ӕз ныхасӕй семӕ кӕнын, Шошиты Боряимӕ схызтыстӕм, ӕмӕ митингтӕ цӕуынц ӕмӕ ӕддӕмӕ ничи кастис. Ӕдде тӕккӕ Уасинты сур, обкомы схизӕн Уасинты сур, стыр митинг байгом инӕ Дом ӕддӕмӕ рахизут, ӕддӕмӕ исчи рахизӕд ӕмӕ адӕмы размӕ рацӕут. Мӕ бамбӕхстысты иуылдӕр, кӕм ӕмбӕлди, уыдон. Ӕвиуынгӕ мах Ацыдыстӕм ис ӕлдархатт адӕмон ныхасмӕ дӕр бацыдыстӕм. Мӕ сӕ куы федтой, фыццаг хатт йӕ бӕстӕ кинойы ма йӕ равдыстой Совет Октябры революция куы ссыди, Смольный куыд уыдис еды. Хадон дӕр афтӕ бадынч, цыдӕртӕ фыссынч, адӕм сӕм цӕуынч, гольф кӕнынч алырдыгӕй. Мӕ сӕм кӕсын, надо, чадо, чи ми кӕнынч. Адон серьезный куыст кӕнынч. Хорз уыдис ӕмӕ сывзӕрдис ам бынӕттон адӕмон фронт дӕр, адӕмон ныхас. Уӕлдӕр та сиусалдӕр ахӕм ӕхсӕнадон организацитӕ сырӕзтис, фӕлӕ сӕ бындур уыдис адӕмон ныхас. Мӕ хорз уыдис ӕмӕ уый сырӕзтис ӕмӕ уый райдыдта ӕргомӕй журын ӕвсыг фарстатыл. Адӕмон ныхас мах ныхмӕ дӕр жырдта, ӕз обкомы кусӕг уыдтӕн. Обкомы кусӕг уыдтӕн ӕмӕ мах ныхмӕ жырдта. Адӕмон ныхас рацыдысты ӕмӕ митингтӕ кодтой обкомы алыварс площады. Акцитӕ-иу уагътой алыгъуызон акцитӕ. Ӕвзаг ӕвзагы тыххӕй куы байдыдтой гуырзы куы райдыдтой ӕмӕ закъон куы райстой, цӕмӕйдӕриддӕр Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг ӕвзаг уа паддзахадон ӕвзаг. Евӕд хицауады хъыгагӕн хицауады обкомы дӕр нӕ разындис ахӕм хистӕртӕ, фыццаг хистӕртӕ, ӕз афтӕ зонын, фыццаг облисполкомы дӕр ӕмӕ облсоветы дӕр нӕ разындис иу къухдариуӕггӕнӕг кӕсӕг фидарӕй загъта, ламосы ми кӕнут. Стой фарастам азы фыццаг автономон республикӕ куы рацыдысты сентябры, уӕд йӕ инициатортӕ уыдысты адӕмон ныхас. Мах куыд партион кусджытӕ ӕмӕ хицауады кусджытӕ, афтӕ уымӕ ӕввахсдӕр ничи лӕууыди. Тыххӕй депутаттӕ чи уыдысты, уыдоны адӕмон ныхасы лӕппутӕ разил-базил кодтой ӕмӕ сӕ тыххӕй ластой заседанимӕ, областной советмӕ, цӕмӕй ӕвсы уынаффӕ рахӕссой. Фыццаг хатт ӕвсы ныхас сыппӕрста, хъыгагӕн, уыдӕттӕ рохысты Дзуццаты Хадзымурат. Зӕгъгӕ, хъӕуы республикӕ расидын автономон республикӕ Хӕуи ныхмӕ, республикӕ расидыны ныхмӕ уыдысты бӕрнон кусджытӕ иуылдӕр. Фыццаг звеновтӕ Мӕскуыйы иу уыди, Хъӕцмӕзты Анатолий уӕд ссыди мӕ ацыди, мӕ Зассеты Феликс рӕстӕгмӕ йӕ хӕстӕ ӕххӕст кодта уый хӕстӕ. Ӕмӕ Хӕуи йӕхимӕ уыцы бӕрнындзинад райста. Ӕмӕ Хӕуи Хӕуи сӕрдариуӕгӕй ауагътой фыццаг ӕвсы заседани областной советы. Кӕсӕры райстой автономон республикӕйы райсыны уынаффӕ. Стӕй рацыд иу фондз ӕмӕ уыдон тынг дзӕбӕх фӕстӕмӕ бынӕттӕм бабырыдысты ӕмӕ сбадтысты. Ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ. Уый сӕ куыст йӕ бон кӕмӕн уыдис, уыдон сӕхи бавмӕхстой, баиу кодтой. Уымӕн ме дзырдтой, уӕлӕ Гуырдзыстон, уыдоны дӕлбар стӕм. Хай сӕмӕсӕвы, уый тынг дзӕбӕх зыдтой. Уый зыдтой хӕдоны гӕнӕнимӕ, сом дӕр алчидӕр йӕ бынат уыдис ахӕстоны. Ӕмӕ стӕй афтӕ дӕр уыдис, куыддӕр нӕ сӕвзӕрстой, фыццаг ӕвзӕрстыты, фыццаг депутаттӕ чи уыдысты, фыццаг депутаттӕ. Уыдоныл алкӕуыл дӕр размӕ Гуырдзыстоны прокурор, республикон прокурор бакодта уголовон хъуыддӕгтӕ. Раразмӕ кӕнын бахъуыдис мӕнӕ молодой лӕппутӕ, ахӕмты кӕсытӕ сӕрӕн уыдысты, патриотон едызмӕлд сӕм уыдис, адӕмон ныхасӕй бирӕтӕ. Хистӕр фӕлтӕрӕй дӕр иу цалдӕр ахӕмтӕ кӕсытӕ нӕ фӕтарстысты. Национ политикӕйы бындур та у национ идеологи. Ӕмӕ нӕ национ идеологийӕн йӕ бындурӕвӕрӕг сомбон кӕд исчи жура, зӕй журы, нырӕй рагӕй йӕ бындурӕвӕрӕг у национ идеологийӕн Шошиты Алан. Алан нӕ характермӕ гӕсгӕ, куыд адӕймаг, афтӕ уымӕ гӕсгӕ уыдис авантюристон. Торезы куы адавтой, гъеуӕд бынтон схӕлбурцъ сты. Адавтой йӕ, йӕ адавды сӕр уыдис, уый, зӕгъгӕ, мӕнӕ адавджыстӕм лидер нал уыдженимӕ, хӕуыл сӕ тух фӕуыджени. Ууыл архайдтой, хъыгагӕн, Цӕгат Ирыстонӕй делегаци дӕр ссыди, мӕ уыдон архайдтой, цӕмӕй йӕ фыццаг йӕхӕдӕг отставкӕ ацыдаид. Ӕмӕ йӕ куы адавтой, уӕд ныхас цыдис ӕмӕ йӕ бынатмӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг чи уыдаид, уыдаид. Ма йӕ фыццаг хӕдивӕг уыди Уӕлдӕр Советы, Верховный Совет. Мӕ ныхас цыди иу кандидатурӕ, иннӕ кандидатурӕ. Мӕ ӕз афтӕ зын, ам сӕ ныхас цӕуы, ды йӕ фыццаг хӕдивӕг дӕ, нӕ. Мӕ дӕуыл хъуамӕ уый сӕ хӕстӕ. Дӕуыл хъуамӕ. Мӕ мын мӕ Мӕ мын уымӕй мӕ уый хохкӕдтон. Мӕ уый тыххӕй нӕ уыди. Йӕхимӕ хӕс райсын, кӕронмӕ хӕс райсын нӕ уарзтон, нӕ уарзтон. Ӕви езен ise федтон ӕви. Мӕнӕ уымӕй басастон. Ламори зонадомӕй зоныс, мӕнмӕ дом сисӕстӕй кӕсынч партион кусджытӕ. Мадам зон хистӕрӕй коны туризм бынаты уӕддӕр мӕн уырдӕм хъӕуы. Сӕ уыдонимӕ домӕ нымайынц ӕмӕ куыд экстремист, куыд мӕнӕ хӕус адӕймаг кӕсы случайный фӕсимӕ адӕмы сызмӕста, схӕццӕ кодта. Уӕд ӕз уыдтӕн депутат. Мӕ сессия ссыди, нӕ ӕмӕ ӕвзӕрстам, йӕ хӕстӕн чи ххӕст кӕна, уый. Ӕмӕ иуӕй загътой, иннӕмӕй загътой, аланӕй загътон, уый аргумент ӕрхаста. Алчидӕр ӕмбӕрста уыцы рӕстӕджы. Мӕнӕ ерын адавтой, ам горӕты мидӕг сты гуырзы сӕхӕдӕг сӕ тыхтӕ, сӕ МВД, союзный МВД, кӕсӕтӕ мах хонынч, мах нӕ фӕлӕ уыдон ӕвсетты экстремисттӕ ӕмӕ уырдӕм чи бацыдаид, уый дӕр легитимон нӕ уыди, уыдон афтӕ нымадтой. Адон сты мӕнӕ экстремисттӕ. Нӕ экстремисттӕ хистӕрмӕ кӕй ивджы ме адавтой, акодтой ӕмӕ ныппӕрстой. Ендыккаг йӕ сӕр лыг кӕнынмӕ чи хъуамӕ ӕмӕ иу дӕр схуыдхъуыз. Мӕ куы кастысты, мӕ адӕм райдыдтой хъӕр кӕнын. Мах дома сӕвзӕрстон, мӕ дома сӕмӕ сӕвзӕрстон, кӕд дома бон нӕ уӕусы ныфстон, мӕ никӕмӕй мӕ дом туризм бынатмӕ бошӕ уӕдтон ма. Мӕ кӕмӕ ӕвзӕрстон. Алан уагъта сессия. Знавер мӕ мамуны мӕ мӕ фӕсте афтӕ кӕнын, мӕнӕ дам, мӕнӕ хай. Мӕ Алан куыддӕр ауыдта, афтӕ усы йӕ къухы, афтӕ виппайд. Йӕ фыртыхстӕй афтӕ. Кто за то, чтобы Резо Хугаева назначить исполняющим обязанности? Сӕттӕ нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ куы федтон адӕм, уӕд мӕ бон журын дӕр нал босси. Мӕ хъӕлӕс радтой мӕ. Мӕн сӕвзӕрстой ӕвӕд Торезы йӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Куыд идеологов та Алан тыхджындӕр уыди, куыд практик, куыд кусӕг, мӕнӕ непосредственно къухдариуӕг кӕнон, мӕ кӕнон, адӕмы сӕргълӕууӕг, уый та Торез тыхджындӕр уыди. Хӕсы дыууӕ адӕймаг, фӕлӕ сӕ стӕй сӕ дыууӕйы дӕр кӕрӕдзимӕ фӕкодтой, иуыл стырдӕр зындзинад ӕмӕ иуыл рӕдыддзинад дӕр. Ӕз афтӕ нымайын, Аланӕй дӕр ӕмӕ Торезӕн дӕр ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи ныхмӕ хъуамӕ ма бауагътой, уыимӕ кӕрӕдзи ныхмӕ суыдаиккой. Отрядтӕ кӕй сырӕзтис, уыдон сырӕзтысты хӕусы лӕппутӕ, районты лӕппутӕ фӕрсерын Дӕргъуис, мӕнӕ центр, центры, мӕнӕ иннӕ рӕталы, йедтӕ кӕм сты, горӕт дихтӕ рцыдис, афтӕ куыд сӕ хуыдтой, афтӕ Шанхай, теттӕ, мӕнӕ куыд сты, афтӕ мӕ сӕхӕдӕг лӕппутӕ атымбыл сты сӕхи тыххӕй, сӕхи ныфсӕй. Кӕмдӕр цыдӕртӕ райдыдтой хӕсӕнгарз дӕр агурын. Ххуысгӕнӕг сын ничи уыди, сӕхӕдӕг. Ӕмӕ хӕудоны бындурыл ӕм стъоп сарӕзтой. Райдыдтон аразын тымбыл кӕнын. Нӕ ӕфсӕддонтӕ чидӕриддӕр уыдис, нӕ полковниктӕ, Улиев, уыдон ӕрбакодтон, Гӕзаты Павлик, Мӕхъиты Гурам, Хатӕй цыппар полковник ӕвӕрдау сӕр батымбыл кодтон, стӕй Улифаны штабы хистӕр скодтам. Мӕ ӕвзӕрст алыварс сабыргай-сабыргай райдыдтам тымбыл кӕнын. Хъӕумӕ дзы иу кастӕн ӕмӕ уыдтон ӕмӕ косыдыстӕм нӕ мӕ усы лӕппутӕ. Ӕррайау, ӕррайау, нӕмыгы ныхмӕ тахтысты. Ахӕм ӕхсӕв уыдис мӕ иу дыууадӕс баргӕстӕ ластой мард. Бырстой иу афтӕмӕй-иу сбадтӕн семӕ журын лӕвӕнц лӕппутӕ сыми кӕнут, кӕдӕм, кӕдӕм бырсут? Уымӕ дам мӕлӕ кӕрчытау дам нӕ сӕгъдын баурӕдта, афтӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕйнаг щиттӕ баззанедӕй. Амбразура сызедтӕ сӕ хуынчъытӕ кодтой ӕмӕ снайпертӕ бадынчымӕ горӕты кӕмфӕнды сымайд кодтаиккой, кӕмдӕр ферттывта усы лӕппу, сывӕллоны, афтӕ гӕрах кодтой мӕнӕ кӕрчытӕ куыд гӕрах кӕной. Мӕ дам нӕ мӕнӕ мӕ дам куыд хъуамӕ баурomӕ мӕ мӕгуыр ахъуызыдысты, уромӕ уромӕг сӕ нӕ уыдис. Ащыдысты мӕ-иу мӕлӕтмӕ ссыдысты. Джиоты Владик, уый мӕнӕ мӕнӕ къухылхӕссинаг нӕ истори чи у, мӕ хӕстон лӕппуты хсӕн чи уыди, уыдонӕй сӕ фыццӕгтӕй иу уыди уый. Пурпурт сывӕллон уыди. Сывӕллон уыди. Уый хъайтар у, хъайтары ном уыдис, хъайтары ном ыл ӕз нӕ сӕвӕрдтон. Йӕ тыхтӕ ӕз ӕй иу ӕртӕ уыдтон, фӕлӕ Присы тугкалӕн хӕст куы ссыди, йе фыццаг тугкалӕн хӕстыты фыццаг. Тъанка куы ныпырх кодтой, уӕд хӕудонӕй сӕ иу салдат лӕппу уыдысты баджы иу пед уыди, парпот. Мӕ мӕм ӕрсыди, кабинет ӕрхизӕ второй этажӕй ма доны бахъӕпп ластой мӕ. Ай ӕрбатахти афтӕ, Георгиевич, афтӕ Васинтыл нӕ дӕр гыццыл ныллӕг Георгиевич, иуджы басыгътам, иуджы басыгътам. Я дӕр схӕццӕ сты присӕй. Мӕ дзы шы иу танкджы басыгътам. Куыдӕй басыгътат? Сӕмӕй куыдӕй? Афтӕ дам, еды присмӕ дам ӕрбатыдтой, нӕ дам, прис хоккӕдтам, нӕ дам, хе автоматтӕ сӕ къухы ницы сӕм, гранаттӕ дӕр сӕм ницы, ахӕм идӕй се байд. Нӕ хъӕуы уынгтӕ тъанкъатӕ расур-басур кӕнын байдыдтой. Мадам Еврон, афтӕ еды бругонд уыди, мадам бруйы фӕстӕ бамбӕхста, мадам бындар тъанкъар базайсыди, нӕ, йӕ люкгом уыдис, йӕ уӕлӕмӕ багӕпп ласта. Ӕмӕ дам райдыдтам рдыгмӕ хсӕн байд кӕнын, нӕ. Ӕмӕ дам тъанкъа дӕр баурӕдта байдис, нӕ. Ӕмӕ дам нал фезмӕлди, ма дам стӕй куы федтой, нӕ та дам фӕстӕмӕ айстой сӕхимӕ. Хернӕви хъайтар нӕ уыдысу. Пригородный район, фесӕфтӕн пригородный район мах сты. В конце концов, кӕд ӕндӕр ничӕуыл хъуыды кӕнӕм Ирыстоны пригородный район Къуыдары сты. Мӕ та уыдон бахауджысты сахары мӕ нӕ ӕрвитгӕнӕй. Мӕ адон автоскъуыддзаг кодтой, Турезовтӕ кӕддӕм мӕ Голозов фӕжуровӕттӕм арвитджыстӕм. Мӕ Зауырге сыстадтӕн остӕм мӕ къойсай лӕппутӕ, Владимир Гурса, ӕртӕрухсаугӕ сӕ хистӕр, уыдон ӕртымбыл кодтон, мӕ загътон, ахӕм ситуаци у, ӕмӕ се ми кӕнӕм. Мӕ уыдон афтӕ афтӕ, мӕнӕн дам мӕ бинонтӕ уым сты мӕ домы дзурдам хъомосау. Мемӕ дам чи сӕ уыдон дам росат. Иу дам ныггуыпп ластой мӕ хӕусӕхсӕв ныккуыссисты Уымӕ тохы бацыдысты дыккаг райсом уже. Мӕ зӕрдӕ ӕрыздӕхт дыккаг райсом боны цъӕхӕй. Сбастӕн ӕмӕ туризмы бастӕн ӕмӕ как раз афтӕ горӕй лӕууыдис. Паркот дӕр уым уыди, Багурвали дӕр, афтӕ лӕппутӕ ӕртымбыл уже фехъуыстой, что уым райдыдта зынысты. Мӕ дам шеми кӕнӕм, шеми кӕнӕм. Бахызтӕн, бафтӕ дзы. Зӕй нӕ зоныс, мах шеми кӕнут, фӕлӕ къуайса лӕппутӕ дзы уже уым сты. Ай куы фехъуыста, уӕд фесхъиудта. Йӕ гвардияйы гвардияйы хистӕр уыди Парпат. Фесхъиудта ма, афтӕ федуыди, импульсивныйгондӕмӕ. Фесхъиудта афтӕ бынаты афтӕ. Кӕддӕм уым афтӕ сӕвы, уже дам бӕстӕ сужеттам махам сӕдӕ. Фӕзылди виппайды рагӕпп ласта ма атымбыл кодта йӕ гвардия лӕппуты йеддӕмӕ хӕусыстыредай акуыстисты мӕ зузаджы хъӕуы уыдонӕй фехъуыстон. Куыддӕр ныччыди, афтӕ куыд сыдысты къӕрцатӕ йедтӕ, дачнит йедтӕм куыд бырста, хай йӕ фӕстӕусы лӕппутӕ куы кодта. Афтӕ дам ын кастысты, уымӕн ӕмӕ сыхӕгтӕ дӕр, хӕдон дӕр уымӕ дӕсты, ас лӕгтӕ мӕ сахъхъы мӕнӕй цъус кӕстӕртӕ. Мӕ дам ӕм кастӕ, мах дам уыдысты, мӕ мӕ дам кастӕ, мӕ дам мах ӕмбӕхстыстӕм. Гуыччырдам и гӕрах фӕсыди. Хай дам им ныхъхъӕр кодта, размӕ лӕппутӕ мӕ та дам афтӕ дыууӕрдӕм быдырт, афтӕ дыууӕрдӕм гӕпп-гӕпп кӕрӕдзи фӕдыл дам адаргъ афтӕ пырх дам сты. Ӕмӕ дам афтӕ гӕпп-гӕпп ӕмӕ дам куы атахтысты, уӕд та дам кӕсӕм, ӕмӕ та дам куы иу хӕдзары кӕсӕхстой, ау та иу хӕдзары гопп ссыди, иннӕ хӕдзары. Тема дам фӕстӕмӕ куыдӕм тахтысты, ме мбал мын дзуры, мӕ фарсмӕ афтӕ, мӕнӕн дам афтӕ хистӕр, има дам немӕ рорвит иу лӕппу, зӕбӕх лӕппуйы фӕндаг дам нын чи амона, кӕнӕд дам мах ашы быдыртӕ ныззӕгъӕлтӕ уыдзыстӕм. Фыццаг депутатты корпус кӕсы сывзӕрст ӕрцыдис. Уыдон, хъыгагӕн, бирӕ уыдис сӕхимидӕг нӕкомпетентон. Кӕд депутат чуизун бӕргӕ дӕр нӕ кодтой, ахӕмтӕ бирӕ уыди молодой лӕппутӕ, гӕс басӕугӕ. Леднӕйт уыд. Фӕлӕ намонд уыди ӕмӕ уыдон иуылдӕр уыдысты патриоттӕ. Джыккайты Ӕхсар уыцы рӕстӕджы нӕ политикон куысты мидӕг, парламенты политикон куысты мидӕг афтӕ равдыста ахӕм сӕгдар фердӕхтдзинад, ахӕм фидардзинад, ахӕм ӕмбарындзинад. Нӕ, мӕ-иу мӕхӕдӕг дис кодтон, уӕртӕ уынгӕ ӕрбацыдис. Мӕнӕ еды зарынмӕ едеттӕмӕ фӕндыры хъӕреттӕмӕ чи нӕ фехъуыста, зауафтӕ Фӕлӕ уырдӕм бацыди йӕ патриотон едтӕ, ахӕм бирӕ лӕппутӕ. Ӕмӕ афтӕ сӕхи равдыстой, нӕ намонд уыдис ӕмӕ йӕ райдиан мах сарӕзтам парламентон республикӕ. Мӕнӕ Махмӕ уыдаид йӕ райдианы, мӕнӕ Ирын куыд у, президентон республикӕ, мах фембӕлд уыдаиккам. Парламентон кӕй уыдыстӕм, хӕви уыди иуыл стырдӕр бындур, политикон бындур, кӕсы мах хӕусы уӕззау уавӕрӕй рахызтыстӕм, знаг нӕ баиу кодта. Мах махӕн нӕ уи афтӕ у. Иннӕ адӕмтӕ дӕр, фӕлӕ махӕн уӕлдайдӕр та знаг нӕ баиу кодта. Куы федтам, мӕнӕ ӕргомӕй знаг дӕ ныхмӕ рацыди, ӕргомӕй, ӕргомӕй. Иннӕ адӕмтӕ сӕ реакци афтӕ у, ӕмӕ искуы сӕ гӕрах куы фехъусынц, уӕд сӕхи исынц дарддӕр. Гӕрах кӕм сӕ уырдыгӕй дарддӕр дӕхи айс, кӕннод дӕлджыгӕнӕн исӕмбӕла ӕмӕ лизынмӕ фӕфӕйнчын дӕр. Уыцы рӕстӕджы диссаг уыдис, афтӕ иу адӕм ме заг уыдысты, нӕ площады уӕлдӕр тымбылысты радио кӕддӕр-иу зӕрдта, ӕмӕ иу цыдӕр йедтӕ ныхӕстӕ сыди, кӕннод митинг уагъта. Ӕмӕ иу гӕрах кис черге фӕсыди. Афтӕ усӕй лӕгӕй сывӕллонӕй ныггуылф кодтой ӕмӕ горӕтӕн ӕвзы кӕронмӕ лыгъдысты. Ермох ӕнцон цуан адӕм стӕм. Ӕз ӕй арӕх ахъуыды кӕнын, нӕ ӕмӕ ӕз ын уыцы рӕстӕджы ксӕйы гуызӕг сай ӕнӕмбаргӕ къухдариуӕггӕнджытӕ уыди Гуырдзыстоны. Сӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр ӕмӕ сӕ хицауады дӕр. Ӕнӕмбаргӕ, бынтон ӕнӕмбаргӕ. Уыдон намондӕн зӕнджын адӕм сӕм куы фӕзындаид ӕмӕ зӕнджын адӕмы куы бауагътаиккой къухдариуӕг кӕнынмӕ, уӕд се уӕддӕр уыдонӕй хуыздӕр, уый дӕр уже ахӕм еды бахаудта течениимӕ, уырдыгӕй абон нал баси рахизӕн хъавыди, хъавыди, уже нтӕстис, цӕмӕй ма нӕ фӕсайа. Мах ын чуссайӕн уыдыстӕм. Йӕ райдианы куыддӕр мӕнӕ фыццаг республикӕ куы рацыдыстӕм, автономон республикӕ, хӕуыл куы сразы уыдаиккой, мӕ куы рахастаиккой нӕ фӕд, разы стӕм мӕ куы сфидар кодтаиккой мӕ союзный органтӕм куы адӕттаиккой, уӕд ӕз афтӕ хъуыды кӕнын хӕуыл фӕуыдаид нӕ тох. Мах ӕвӕсӕй гыццыл къахсӕф сарӕзтам, сӕрибардзинадмӕ нӕ. Фӕлӕ стӕй уыдон карзӕй-карздӕр кодтой, уый аивтой, стӕй ноджы фӕтыхджындӕр кодтой, стӕй хӕсӕнгарзимӕ ӕрбацыдысты тох кӕнынмӕ, марынмӕ дӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ ирон адӕмӕн та, ирон адӕмӕн чосойӕн сты, фӕлӕ сӕ басӕттӕн нӕй. Ӕз куыддӕр Тъорезы бӕсты байдыдтон кусын, уӕд уӕртӕ фыццаг митинг уагътон это площады. Сыгъдеды театры мӕ еусы ныхас загътон ӕз ын, Сасвӕнды ма уа, ӕз ын мӕхи ныццӕгъдӕн, фӕлӕ фӕуӕлахиз кӕнӕм махӕн.